mi tambe ta maneha informashon, indexering no ta un lei, e no ta un nesesidat ku gobièrnu mester kumpli. Bo ta rekonosé si bèrdat ora ku tin kosto di bida oumentá, bo por rekompensá tambe bo empleadonan di un òf otro forma. Nos sa den pasado por ta rekompensá ku dia èkstra liber etsetera, pasobra no ta tin e fondonan na e momentu ei. Aktualmente ta nos ta den un situashon mas pior ku par di aña patras. Pero kada, por ehèmpel, sektor privá ta maneh'é na su sistema tambe. I si bo mira e mesun protokòl para ku nan mes a firma, e mesun protokòl unda ku nan ta haya e trake di indexering, tambe ta para ku nan lo mester bai sondia den publike en private sektor, ke men bai sondia den tur dos kiko ta e mihó manera ku nos lo por bai haya otro pa paga den futuro. Pues e no ta un lei, pero si. Ora bo bringa pa algo komo un bon doño di trabou hopi biaha bo kier kompensá, pero bo mester por tin pa kompensá tambe. I den e kaso aki nos sa, uno, no tin p'e manera ku avp a laga e kaha di gobièrnu ku ta konosí kaba. E di dos, figurá bo pa 1.4 miyon di Social Crisis Plan ya kaba CAft a manda un aanwijzing su konseho ku lo wòrdu tratá 22 di novèmber próksimo. Ojalá ku nos no haña un aanwijzing pa e motibu ei. Imaginá bo ku 28.8 miyon lo bale 3.6% ta signifiká. Kompará bèrdat ku bo ta eksigí pa un pago èkstra ora tin inflashon, pero banda di dje bo ta bisa tin rapòrtnan ku mi ta kere Prome Minister a kompartí ku prensa resien di overtime i AO meldingnan. Bèrdat tin korelashon ku otro den e rapòrt ei, di lokual nos ta komprendé, Parlamento lo hañ'é dentro di poko. Bo ta pone nan dos den balansa, bo tin un punto, mi sa kiko ta bo preokupashon. Manera bo bisa bèrdat, e no ta un e no ta un derecho, pero esei tambe bo por hib'é ekivalente den kualke negosiashon. Nos mi ta kere negosiashon lo ta andando, semper un ta eksigí i un tin ku purba di yega na otro. Den tur negosiashon nos lo tira awa den biña di tur dos banda, esei ta nos espektativa tambe i nos ta kere si ku na final di dia nos mester por mira e algemeen belang di pais Aruba promé ku tur kos. I esei ta e petishon ku mi ta hasi na sindikatonan. Ban mira e pantaya, e picture completo, unda nos ta pará awe, kiko nos kier pa nos yunan aki tanto aña. CAft a bisa tambe, trobe el a repiti esaki, mi ta ripiti un biaha mas, kada baby ku nase awe tin un debe di 40,000 florin riba su kabes. Pues nos no por keda karga awa riba lama, strukturalmente nos tin ku buska solushon pa e problemanan ku nos ta enfrentá.